nggak boleh dinyalain. Kolong jembatan Madiun. Stasiun 501. Ada mbahnya salah. Dia ngapain? Lihat lagi. Mana? Ada kah? Tuh, coba tangannya, Dik. Ini kena ini, Mas. Mana? Ada yang kena ini? Ada yang nginjak ini enggak? Itu. Hah? Yang nginjak di mana tadi? Bukan telek. Adik ngapain? Lihat apa? Awas, itu kereta api tuh loh, kereta api tuh. Mana kereta apinya nah? Tuh, itu kereta apinya mana? Dari jauh. Nggak boleh ke situ. Buat apa? Nggak boleh, dilempar. Buang batunya, buang. Apa itu? Jangan dibuang, Bilang ke teman-temannya gimana? Ada teman-teman di mana? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Subscribe itu gratis. Lah. Makanya kalau ngomong yang serius. Cepetan, pencet tombol merahnya. Itu loh kereta api.